Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, Daɖɔɖɔ sín xɔ́ntɔn lɛ́ɛ. Mi mɛ e yí wǎn nú chaîne ce YouTube lobo nɔ kpɔ́n, bó kɔn nɔ lɛ́ má, bó kɔn nɔ lɛ́ abonné miɖée lo kɔn nɔ lɛ́ commenter vidéo ce lɛ́ɛ é ɔ́, mi mɛ vo ɔ́ ma nyí mɛɖé nɛ́. Ɖó gbɛtɔ́ ɖě ɔ́ jɛ́n ná sɔ́ ɖě ɔ́ dó aga. É ná cɛ nú mi káká nya nɛ́. Bó ka gbɔn yɛ kan nɛ́ ma ɖɔ ɖɔ mɛ jí lé hwi mɛ nyí mɛ ba ɖo togúdo. Nǔ ɔ́ ɖo te kpɔ́n nú we wɛ ɖo to towe mɛ ǎ, bɔ a décidé lo yi to ɖěvo mɛ, bɔ azěkan lɛ́ɛ ná we temps bɔ é gbɔjɛ́. Wěma e ba mɛ bǐ ɖe bó mimɔ wɛ ɔ́, hwɛ ɔ́ wěma hwɛ tɔn lɛ́ɛ ná tɔ́n bɔ é gló, bɔ a nɔ gbɔ ɖo hunhɔn wɛ gbɔn gbějí gbějí. A zé azɔ̌, azɔ̌ ɖě nɔ yi nukɔn ǎ. Éeǒ, nǔ e wa mɛ towe lɛ́ɛ ɖe, xɔ́ntɔn towe lɛ́ɛ ɖe bó nukɔn yi wɛ ɔ́, hwɛ bǐ wá có ɔ́ hwɛ ɖo nukɔn ɖě yi wɛ ǎ. A tɛ́nkpɔ́n. Lo ná yí numéro élɔ́, numéro VV ɖé wɛ: 94 85 37 90. Azěmaɖawa wɛ nɔ ylɔ́ nyǐkɔ tɔn ɖɔ. Nǔ e ko nyí tagba azě tɔn bɔ azě ɖo dǒdó nú we wɛ sín xwe mɔ̌kpán ɖíe, bɔ a ma ko gbɔjɛ́ ǎ é ɔ́, nú a jɛ akɔ xá Azěmaɖawa ɔ́, é ka ná tɔ́n xá we. É ná zé ama ɖě ɖó ɖě jí, lo xwíɔ nǔ mɛsɛn lɛ́ɛ, bɔ hwɛ ná mɔ kantuntun ɖo azě sí. 94 85 37 90. Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, mi ná tɛ tɔn ɖɔ mɛ jí lé. Xó ɖé tɔ́n bó ɖo rumeur nyí wɛ. Lě mǐ ka mɔ gbɔn din ɔ́, nǔ ɔ́ ka sɔ́ wá ɖo rumeur nyí wɛ dóó a? Nyɛ mɔ ɖɔ nǔ énɛ́ sɔ́ wá ɖo rumeur nyí wɛ ǎ. Ɖó nǔ e zɔ́n é ma sɔ́ wá ɖo rumeur nyí wɛ ǎ wɛ nyí ɖɔ ɖɔ mɛ jí lé, káká bɔ police républicaine ouverte enquête judiciaire contre Mawu Gbanamɛ tɔn ɔ́, Parfaite din é ɔ́, nǔ ɔ́ din ɔ́, é já byɔ́ akpa ɖěvo mɛ. É já byɔ́ akpa ɖěvo mɛ bɔ cóbónú nǎ yi nukɔn xó ce ɖiɖɔ mɛ ɔ́, un ma ná tó ɖó alɔ akɔ́n jí nú mɛ e sín mɛ kú lɛ́ɛ hwɛ̌ ǎ. Nǎ ɖó alɔ akɔ́n jí nú mi mɛ, bó ná ɖɔ ɖɔ mɛ jí lé, Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ wɛ nɔ ná, lo kɔn lɛ́ yí. Lě e é nɔ yí gbɔn wɛ ma nɔ marché ǎ. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ a? Lo ɔ́, on ne peut rien. Si nous pouvons quelque chose, est-ce que nous allons accepter la mort ? Nous ne pouvons rien. A ɖó alɔ akɔ́n jí nú tɔ́ kpó nɔ kpó, asi kpó vǐ kpó bǐ. Nú ɖɔ nǔgbó wɛ ɔ́ wɛ, nú ɖɔ rumeur ɔ́ wá confirmé jɛ́n wɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ dó alɔ akɔ́n jí nú yě mɛ bǐ ɖɔ lé, lé é ná nyɔ́, bɔ convocation yi Mawu mǐtɔn gɔ́n, bɔ Mawu mǐtɔn kpé wú lo répondre convocation ɔ́ ǎ. Mawu mǐtɔn kpé wú lobo yi ǎ bó sɛ́ mɛ dó. Ée é ka sɛ́ mɛ dó din é ɔ́, yě mɛ e sín mɛ kú lɛ́ɛ ɖɔ gbeɖé, lé ɖésú gbɛtɔ́ ɔ́ ba jɛ yě ɖe. Xó énɛ́ din ɔ́, é ɖo tíi ná dɔn lo ná dɔn gbɔjɛ ǎ é, mɛ ce Aziza TV kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, ɖó è nǎ jɛ Mawu dɔn gbɔn hwɛ nukɔn jí a? Point d'interrogation. È nǎ jɛ Mawu dɔn gbɔn hwɛ nukɔn jí a? È jɛ Mawu dɔn gbɔn hwɛ nukɔn jí hǔn, xó ɔ́ din ɔ́, é byɔ́ akpa ɖěvo mɛ nɛ́. Nú é ma ka ná byɔ́ akpa ɖěvo mɛ ǎ, qu'est-ce que nous devons faire ? Nous devons avoir confiance à notre justice. Ɖó nyɛ nyí hwɛɖɔtɔ́ ǎ, hwi ɖésú e ka kún kpɔ́n mì, hwi mɛ e ɖo xomɛ sin wɛ din, ɖó mɛ e kú ɖo Dǎgbó xwé bɔ è ɖɔ yě nyí énɛ́ wú din é ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ mì kún nyí hwɛɖɔtɔ́ ó. Nǔ e hwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ é ɔ́, é wɛ ná dín. Ɖó mɛ ɖěbǔ ɖo aga nú sɛ́n, mɛ bǐ wɛ ɖo sɛ́n glɔ́. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ a? Mi mɛ e ka nyí Dǎgbó sín mɛ xɔ́ntɔn, bó nɔ xwedó e bó ɖɔ éeǒ, kú jɛ́n mì ná hu mì d'é jí émítɔn wɛ é nyí lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná tɛ́nkpɔ́n lobo byɔ́ ɖɛ mɛ. É ka lɛ́ xo ɖɛ nú Mawu a? Je pense que c'est pas logique è nǎ xo ɖɛ nú Mawu ǎ. Bon, si c'est possible bónú è nǎ xo ɖɛ nú Mawu ɔ́, mi ná jɛ ɖɛ xo nú Mawu mitɔn jí bónú xó élɔ́ ɔ́, é ní má dɔn mi wá mi wá wá ó. Xó élɔ́ ní má ɖe afɔ mitɔn tɔn jɛ wěxo ó. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ a? Ényí ɖɔ gbɛtɔ́ agbazavɔ nɔ nyí ganxó ɔ́, nyí Mawu wɛ nyí ganxó ǎ. Xó ɖiɖɔ Mawu Gbanamɛ tɔn ka ko ɖɔ ɖɔ lé goxɔ Mawu tɔn wɛ mì nyí bɔ Mawu nɔ wá sɔ́ émí bó nɔ wá zán ɖokpó ɖokpó. Hǔn nú é jɛ ganxó yíyí hwenu ɔ́, mi ma mɔ ɖɔ lé Mawu ná jó agbaza dó a? bó ná ɖi ba yi ba agbaza fí ɖěvo lɛ́ɛ. Ɖɛ mi ná xo. Nǔ e mi nɔ xwíyɔ́ lɛ́ɛ wɛ mi ná xwíyɔ́, bɔ xó élɔ́ ɔ́, ɖagbo ná tɔ́n sín mɛ, wǔyɛ́, afɔyɛ́. É ná tɔ́n sín mɛ wǔyɛ́ afɔyɛ́, é ka ná tɔ́n sín mɛ wǔyɛ́ afɔyɛ́ ɔ́, mɔ ɖɔ mɛ jlé é sín ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ wú. Bɔ é ɖɔ mɛ e kú din é ɔ́, ɖi ɖě ɖɔnúesezɔ́watɔ́ ɖé lɛ́ɛ ɖɔ gbɔn é ɔ́ wɛ nyí ɖɔ 40 ans ɖó mɛ ɔ́ ɖe. 40 ans wɛ, bó ka nyí fidèle tɔn, bó ka ɖi nǔ Mawu gblanmɛ tɔn bó nɔ sɛ. Un ka ko nɔ ɖɔ tɛgbɛ ɖɔ lé gbɛtɔ́ kpó akóbá kpó wɛ ɖo yiyi wɛ. Nous marchons avec akóbá. Ayi wɛ akóbá hɛn ná ba wɛ à tout moment. Ayitawoví e nɔ jɛ lɛ́ɛ bǐ xwí jɛ́n nyí ɖɔ lé gbɛtɔ́ wɛ kun kɛkɛ́ gbɔ kabí gbɛtɔ́ wɛ kun mɔ̌to gbɔ ǎ. Akóbá kpó mɛ kpó, gbɛtɔ́ garé kɛkɛ́ tɔn bó ɖo ali gúdo pɛ́ bɔ mɔ̌to ɖěvo ɖe ɖ'ayǐ bó yi hu i. Akóbá mɛtɔn mɛtɔn wɛ. Nú ɖɔ akóbá wɛ nyí bó jɛ kɔ nú Mawu gblanmɛ tɔn, éyɛ́ ɖíe ka nyí Mawu e, Dieu de la justice. Nǔ éyɛ́ ɖésú din é ɖó ná yí hwɛ énɛ́ ɔ́ lo ba ɖɔ. É ɖɔ bɔ é nyɔ́ avǎn, é ka lɛ́ ɖɔ bónú é ma nyɔ́ ǎ hǔn, à tant pis mitɔn mɛ wɛ é ɖe. Nǔɖé ka nyɛ ǎ, ɖó nyɛ ma nyí gblanmɛ ví. Mi mɛ e nyí gblanmɛ ví lɛ́ɛ ɔ́, mi wɛ ná tunwun lě mi ná sixú gérer miɖée gbɔn bɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ma ná wú duun ǎ é. Mɛ kú ɔ́, é vɛ́ wǔ. É vɛ́ wǔ. Tají bónú è ɖɔ mɛ kú hǔn, xó ɔ́ gblé. Mɛ nɛ́ kú nɛ́. Nɛ̌ è ka wá gbɔn? Mi zé miɖée ɖó tɛn miɖée tɔn mɛ. Nɛ̌ è nǎ wá gbɔn? To e mɛ mǐ ka ɖe ɔ́, pays laïque wɛ. Est-ce que gbɛtɔ́ ná xɛ nǔ ɖo amǐsa katolíki bó kú bɔ è ka ná wlí yɛhwenɔ a? Point d'interrogation. Gbɛtɔ́ ná xɛ nǔ ɖo gbigbɔwékpá mɛ bó kú bɔ è ka ná wlí chargé a? Point d'interrogation. Nǔkanbyɔ́ mɛ xwí. Gbɛtɔ́ ka ná kú ɖo hunnɔxwé bɔ è nǎ wlí hunnɔ a? Point d'interrogation. Ɖó nyɛ nyí juge ǎ, juge lɛ́ɛ wɛ ná tunwun ɖɔ è hɛn ná wlí mɛ kabí è hɛn ná mɔ ɖɔ nǔ wɛ jɛ bɔ énɛ́ wá yi nɛ́. Amǐsa e ɖó wěma lɛ́ɛ é, ényí mi ɖó wěma légal, a nyí hunnɔ bó ɖó wěma légal bɔ é nyí ɖɔ mɛ a nɔ hwlɛ́n gán bɔ axɔ́sú tunwun we ɔ́, mɔ ɖɔ mɛ kú ɖo xwé towe gbe ɔ́, xó énɛ́ ɔ́ ɖó xó ɖě ǎ mɛ. Xó énɛ́ ɖó xó ɖě ǎ, ɖó é cí dotóo ɖɔhun wɛ mi lɔ ɖe. Pays mɛ mǐ ka ɖe ɖíe ma nɔ ɖɔ azěxó ɖo tribunal ǎ é. È nɔ ɖɔ azěxó ɖo tribunal ǎ gbeɖé kpɔ́n. Ayi se gbe é nyɔ́ alɔ bónú è zé azěxó jɛ commissariat, commissaire nɔ hɔn mɔ jó mɛ dó sɔ́ yi bureau mɛ mɔ yi byɔ́. Ɖó yědɛɛ ma kplɔ́n azě nɛ́, sɛ́n wɛ yědɛɛ kplɔ́n. Vla nɔ fó bónú è jɛ tribunal bó ɖɔ lé c'est la sorcellerie qui a tué quelqu'un dans ma maison, yědɛɛ tunwun énɛ́ ǎ. La justice ne connaît pas la sorcellerie. La sorcellerie, c'est quelque chose invisible. Les juges, les juristes, eux, ils font leur jugement en matière de ce qu'ils voient, les preuves qu'ils voient physiquement. Donc, xó ɔ́, é dó gɛ̌. Nǔ wɛ tɛ nǔ ɖɔ dó nukpá. Agbo wɛ mɔ xo bó kpɔ́n sɛ́ ɖi. É sɛ hǔn yi aga. Nǔ jɛ akɔ́n jí nú Chinois ɖo godo mɛ. É ɖɔ nǔ gɛngɛn sín gɛn. Nǔ gɛngɛn sín gɛn ɖíe wá nú axɔ́sú Mawu mitɔn. Ɖó un ko ɖɔ nyɛ kún ko mɔ ɖagbe ɖě mɛ bó ná byɔ́ mɛ ó. Un ko ɖɔ nú mɔ ɖagbe tlóló ná byɔ́ mɛ, ɖó ɖagbe ɔ́ ba mɛ bǐ ɖe. Nyɛ mɔ ɖagbe din tlóló din fí e fí din bónú un mɔ azɔ̌jáwú tɔn ɖokpó bɔ é jíwǔ nú mì ɔ́, nyɛ ná byɔ́ mɛ jɛ́n wɛ, ɖó un ɖěbǔ glɔ́ ǎ, ɖó é ní nyɔ́ ba mɛ bǐ ɖe. Donc, la police républicaine a ouvert une enquête judiciaire contre notre et votre Dieu de Gbanamɛ. Mǐ ná byɔ́ kpɔ́n ɖɔ mɛ cí lé hwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ tɔn azɔ̌ yětɔn yě ní bló bó to, bó bló enquête lɛ́ɛ bónú é cí gbɔn ɖě ɔ́, mǐ toví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ lɛ́ vɔ́ se, bónú mɛɖé wɛ kú hwɛ è nǎ ɖɔ, mɛɖé ka nyɔ́ hwɛ ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ ɖɔ. Ɖó tají ɔ́, togán mǐtɔn ɖo fínɛ́ din é ko gbɛ́ impunité. É ko gbɛ́ corruption. È yí kwɛ́ dó nǔ lo ɖɔ vo ɔ́, ó gbɛ́. Hǔn é ka gbɛ́ énɛ́ din bónú mi ma se n'i ǎ, bónú xó élɔ́ mɛ xó mɔ̌kɔtɔn wá tɔn hǔn ma mɔ ɖɔ lé kan ɖɔ nyɛ̌ví ɔ́, nyɛ̌ví ná dán vɔ, bɔ xó ná hǔn ka ɖe jí dó justice mǐtɔn wú ɖɔ lě ɖé gbɔn jɛ́n è ka ná ɖɔ gbɔn. bónú mǐ ní byɔ́ Mawu ɖɔ Mawu ní kɔn fífá dó nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ. Mɛ e mɛ kú ná lɛ́ɛ é, mi kú dó akpɔ, bó kú dó nǔwiwa, bó kú dó, é nɔ jɛ, é nɔ jɛ jɛ́n wɛ. Mawu ná sɔ́ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖó tɛn ɖagbe. Mawu ɖě tɛ́ ka mɛ énɛ́ ná sɔ́ ɖó tɛn ɖagbe mɛ wɛ? La question encore est là à poser. C'est Dieu de Gbanamɛ, ou bien Dieu de Papa Oshoffa, ou bien Dieu d'Abraham, ou bien Dieu de Joseph. Vraiment, mon pays est doux, très doux. C'était Dadɔndɔ. Kaboa, Gijo. Nǎ ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jlé hunnɔ gǎn Azěmaɖawa ɔ́, mi tɛ́nkpɔ́n bó ylɔ́ alǒkan ɔ́. C'est sérieux. Ɖó azě wɛ nɔ zɔ́n bɔ nukɔnyiyi nɔ gló. Mawu dá mɛ ɖě ɖo gbɛ mɛ fí ɖɔ mɛ ɔ́ ní ji ǎ. Nyɛ gbɛ́, bó lɛ́ vɔ́ gbɛ́. Dieu n'a créé personne sur cette terre pour être pauvre ou bien pour souffrir. Éeǒ, ɖě kpó azě ná jó mɛ dó ǎ. É yi gǔdo kpɛɖé ɔ́, é ná yi nukɔn kpɛɖé. É yi nukɔn kpɛɖé, é yi gǔdo kpɛɖé ɔ́, wǎ yi jɛ akɔ xá hunnɔ gǎn Azěmaɖawa. Wɔ̌ mɛ wɛ é ɖe ɖo Kúɔtɔ́ ɖo Děkáɖaví kan mɛ, ɖo Dáyovo gɔ́n, wá jɛ Carrefour Dáyovo gɔ́n, hun ylɔ́ alǒkan e ná ɖo bǐbɛ́mɛ vidéo ɔ́ tɔn é ɔ́, a nǎ ɖɔ xá ɛ bɔ é ná bló xá we ɖo nyanɛ́ nyanɛ́ gbe mɛ. É ná cɛ nú mi bónú é yi zaanɖé.